kasih sayangmu. Maka, wahai engkau seorang ibu, patut dihormati, loh. Suruh jang sari, jang renteng. Eh, baris, baris. Baris. Wah. Lemu. Kedua kan nih. Wah, yang satu cuma di rumah. Pikir-pikir tan kuat. Cih. Ternyata kari riki kadén titiang nak ngiringang watangan. Sungguh luar biasa nih. Dusan jakti-jakti ngajegang adat seni lan budaya di tatkala nyanggra Ida Betara tedun napak pertiwi, tepuk tangan ring Désa Dusan maka sareng sami. Inggih, Ratu Suryan titiang, Gustin titiang minab sampun uning. Ring Bali ten wénten tambang emas, tambang minyak ten wénten, tambang batu bara ten wénten. Sané wénten gumanti adat seni lan budaya. Adat seni lan budaya merupakan napasnya Bali, oksigennya Bali. Riantukan kadi sapunika ngiring sareng-sareng ngajegang adat seni lan budaya mararapan nyanggra Ida Betara tedun napak pertiwi. Wih. Luar biasa, nggih. Lunga kija, Pak. Dusan jakti-jakti niki, wawu orang titiang kangayah ring Dusan, pah bayuné tuk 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 batis ngetor, tapi malih wénten wawu raos jero Ganésa. Galilah potensi seni yang ada di Dusan. Tujuané napi? Anggén ngayah di tatkala Ida Betara tedun napak pertiwi itu. Dusan, lén, awit tiang kang ngranjing riki pon parfum uli 4 méter. Wanita paling berat. Napi awin sapunika? Rabin Ida Dané ampun kambil, sampun rupruk kabaos ibu. Uning artin ibu. Ibu, I B U, I insan, Bu budi, U utama. Ragaku terbentuk dari air susu ibumu, jiwaku terbentuk dari kasih sayangmu. Maka, wahai engkau seorang ibu, patut dihormati, loh. Jadi, ampunang wau mapayas, dengké kan, rabiné, yén tiang cak kebang tiang mapayas, tapi malih sakadi mangkin, musim nyak mau nglajah kejang renteng, wah, biasané jam 5 kurang renteng lengek, malih TV kéné, srek. Ada sinetron, terangkanlah, terangkanlah. Tuh kan bebalik. Mangkin karena niki ampun, kebudayaan ampun bermasyarakat niki. Wah, jam 5 mulai ke balé banjar. Kejo lu, latihan, latihan apa? Gedang renteng. Latihan gedang renteng kurang dia. Beli kata dia. Jumah ngoyong, nyampat. Pantes sing pianaké, bang kucit ning amah. Wih. Nah, tiang demen ngepukin kurenan tiang, nyak mapayas, bin jegég, bin, wih, demen nanti tiang dukung tiang, Bu. Namun aja latihan, beli aja jumah nyampat, oh, tiang mulai, Bu, kurenan ke balé banjar. Tiang jumah, Bu, sawatara jam 9 puniki, tiang ambil balé TV, kurenan tiang, inget tiang, Bu, diwangane, wah, Bu, apa? Rorare, rorare, ra, rorare, rora, rore. Oh. Oh, tek, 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 muka pintu, sek, piuk. Pules. Loh, sing medar. Kiap, bin mani jo medar. Weh, tiang nasi jo madar pang terus latihan gedang renteng, dasnya. Ini kan yudik bedik kan. Nah, ting ting panggulnya ting tuing. Gedang renteng. Kejengat, kejengit. Oh, tepuk tangan. Hebat, penampil luar biasa. Kamuang tiang, Bu. Terus, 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 terus. Terus. Nah, kamu payah, terus lah, terus. Woi. Woi. Nah. Eh, terus. Sir, sir. Ayam. Ayam. Mula itu bu kedék tengo-tengo. Orang ngamar Raja Sari geraduk kan. Oh, nu ada zaman udah mau prado nih. Apa mesti krenyem-krenyem, taruh kali bambung potongannya. Aduh, kukuk masih nganggen. Jelas yang main mak kedék, kedékin bu tiang. Suryakan, suryakan. Top. Yang ini baru demen. Dia suryakan bu tiang jelas main pang suryakan. Sing engken. Eh, Bu, Bu. Tuh maju, Bu. Cantiknya kelewatan. Coba nih, igal nih, kayaknya gambar. Nih, kita tawang tukang suling, kita tawang besik. Ayo ngokone patuh potong nih. Pikir lagi, Gus. Yén mau gambar terus ledeknya langsing nih, kéngkén jeneng perkino ke pesu. Bareng pelolo nang kene cara pompong apa cekak, masih ada yang sari masih. Hah? Pelasan. Sing engken, waduh, Bu Bin. Yen yang gedhe lah, ya anak beda yo mari. Ayo, banget. Coba retok. Yang berpikir hidup, Bin. Covid ini, Bu. Subuh telung tiban sing ten duas megelan dia. Mati terus nih. Telung tiban sing ten duas megelan, kadi preman. Sing engken temu-temu ngomong adi. Oh, nah. Tuh, mesaut ya sing mau takon. Yang demen ya nyak aktif, sekubung aktif, penonton aktif, tiang demen. Sing engken. Weh, nih khusus luluh nih. Weh, halo sayang, nelpon. Weh, né makacone jegég né. Sira ya mau duit kurang adi cek. Kurang timpal cek ngelongan ge tepuk. Kurang apa didi nyelek-nyelek kan duit. Pasti onyan duit runo-runo kene né. Duit, oh. Yakin tuh. Oh, pasti. Eh, itu lagi gitu. Kita sebagai seniman, yang penari, lagune petabuhan, eh, lagune penabuh, kita saling dukung lagi. Adi bisa melen-lenan kene udang ini. Sing mandungan udang. Oh, usus. Berarti ususnya blok-blok sih malu nih. Baru di malu ya, padahal berdua ki. Mang ngedengan bobol, weh. Woi. Baris. Baris goblek, Bang. Aduh, mantan baris goblek, Pak. Hei, baris. Seketabuan baris. Oh, gitu. Wah, ngaki halusin dua, minyak ajak langsung mau belanja ke pekan deh. Baris, baris. Man, bok deh lantang kamu galin. Nah. Terus, terus. Kalau payah, terus, terus, terus. Terus, baris. Kang kongkét gedé apa nih? Belum Rejang Sari, baris sagetan. Engkénang ngikelin mau payas ya nih. Incet ke maksud kebaya. Ulang, ulang. Nama sing bisa Rejang Sari, Jang Renteng. Eh, baris, baris. Baris. Bas, kau gua ngapa nih? Rejang, Rejang Renteng, ingin baris. Baris. Eh, diolas, diolas, suka ngenang baris, baris, kok pasti bocor lu, ya. Baris, baris, baris. Woi, baris, baris, baris. Ajak. Nah, itu, Bu. Oh, ya, gitu. Eh, Bapak. Cara kurang. Motor Ninja di motor. Ada baris. Aja niku pun nomor. Ah. Nih, nyeh apa, Ji? Ai, bukan lagaé ini. Nyeh ngelagaé ini, Ji. Bu baris. Melarian, melarian pedalem penabuh naik. Melarian ampun. Ulung Rejang Renteng, Rejang Sari, baris jemak, Ji. Hitungan anak ibu kenangan masa wani Rejang Renteng, Rejang Sari. Jangan nang ngelestariang seni biar wani, biar lo dadi. Boyo lestariang seni, tapi kan sikotan déwéké, sikotan ragoné. Woi. Wak wani, baris, topéng. Oh. Dai jek Rejang Renteng. Kéné bu pergino ngalih gaé tu. Magenep san carané madu nang gedé kéné. Oh, ternyata kéweh mau. Woi, si betakon. Nah, nah. Oh, manci. Cang éta baru si betakon gitu. Sing modél nyautin gitu, nih. Lah, wéh, cara ngedeng apa baru? Ini wéh nih ibu-ibu ide bayar sih. Oh. Ternyata kéweh ngalih gaé. Ngalih pis baru aluh. Kurang tiang sekat kopet jani ya. Cek duak saya ngalih pipis cekan duak. Adi? Duak kurang jangan jadi sekat kopet ini, Bu. Ngalih pipis ngalih gaé. Ngalih pis. Ngalih pis ya. Dijo jang-jang pipis makan aku. Sing duak di lano jang makan anu ro. Tuh gelitik adané. Mus, mus, lek adiné ketusan nih kalau kéné. Woi, ngujang nama baju kutang nyonyol, nyonyol, gitu. Ngujang nyonyol kena. Oke. Adah. Maro sepan-sepan ngayah mai ketusan. Jam kutus bedini, ujan Mas Rio. Koko nyemak baju kutang kurang jani nonton panah. Bakat nyemak, sing cenikan. Elek. Tang, nyonyol. Buka, Pak. Hah? Pak. Pak. Sing engkoné? Asik. Baju kutang. Oh, yang lu dini nah. Hah? Kencang tuh. Nembus bong jangan sep. Kena ngembus bong, bong kunci. Ini maksudnya. Lus batong itu nih, bong, lus. Ci kan ngerti lah. Ci ngomong melang nih. Belum letakan nasi yo. Bisa nas gundul kene ayo wajib letakan. Ya genep apa, Ci? Wih, pecalang merero. Dulu Pak menggambar, menggambar itu. Masih menggambar itu lagu ngoyong, Pak. Pecalang, pemangku. Wih, hebat nih. Guru Ratu. Guru ya. Titiang di dureh. Tiang di dureh. Titiang beteneng ayah. Sugro. Cang berpikir, Engken. Aduh, punyan biu mentik di aspal, eh. Tuh, kena, anak dékor sih ngerti punyan biu, cacat sih kita, kita. Cacat itu. Ini nak itu lih, luar biasa. Weh, dia tuh nonton-nonton, weh, istri-istri, tuh. Oh, penampilan. Ane istri-istri tawang ci nonton. Agak rapet tuh tawang ci. Engken. Tuh ciri-ciri istri-istri nak properti. Waduh, artinya tuh. Oh. Mesti properti ki. Pro apa ada yang properti? Artinya bisa menjaga propertinya. Oh. Yang agak ningkang kis. Nah, modern ningkang kis tuh. Apa? Istri-istri relatif. Relatif, ya? Rela diintip. Yang agak meningkang keras, tawang ci. Ningkang keras. Itu nasionalisme. Tawang cang tuh. Apa? Rela disuntik. Sing. Di sana tempat lahir beta. Tuh, oh, rela diintip. Tongos pemanakan. Tongos pemanakan iki bangkung. Indo ngeblokan. Kata mau temen ngablokin nasi lo tang. Dok ngablokin, Bang. Coba. Ya, gratis ini. Bisa nguel di oyangnya. Engken? Di oyang cai nguel tuh. Adi nguel. Nas cangé keblok-keblok anjing. Nah, ngeblokin nas ci ini jadi. Ping telu, Bu. Adi Déwa Hyangé apa hubungannya Déwa Hyangé? Kan Déwa Hyangé ane ngadakan cang. Sing mem bapan ci, jak mémén ci né. Sing ada hubungannya Déwa Hyang. Nah, bu dadi Déwa Hyang, bapan cang, jak mémén cang. Bu dadi Déwa Hyang? Oh. Oh. Di luar lengah sinawang, foto ada, pergi noli bangli kene foto ada banci. Engkén to? Dolar cang ngelah panak. Bodong ci panakné dolar. Oh. Wih. Tawang ci kéné ceritané. Kéngkén ceritané? Cang kan ngelah guru, ngelah mémé. Oh. Cang ngelah bapa. Ngelah bapa. Mémén cang ngelekatin cang. Oh. Panakné dolar, dolar ya ngelekat, oh. Oh, berarti ci panak pusaka. Oh, gitulah. Oh, berarti ci Sing panak, tetep nu ada hubungan darah cang jaka dolar, cang dot ngelestariang budaya Bali. Awak pelawak-pelawak tuh sing ada jenengné cara dolar. Oh. Gitu, cang uli Bangli masih tiang saking Bangli, Pak. Kayak negeri ngelah bondres, alih tiang bin. Dia promosiang ibuné nyako lucu, nyako sih. Cang sing berpikir, cang silakan. Tiang mai oréné mai kedék. Ah. Bukan tiang dini harus bapak-bapak dan ibu-ibuné kedék. Yén sing nyak kedék, ten tiang belih. Menyén belih? Bapak-bapak ajak ibu-ibuné. Adi ya? Kan jadi kan mai oréné mai kedék. Ah. Bocah mai kedék. Ah. Usahakan ibu-ibu ajak bapak-bapakné bang nyak kedék. Yén sing nyak bapak-bapakné ajak ibuné kedék, ah, nyén belih to sing cang belih. Waduh, maksud lagi kedék. Eh, jodoh, jodoh. Mogok, mogok. Nyén. Wajar. Pung ketipang ketipung, ilo jegég moko, bodiné kembung. Sing. Au. Mulut buak nu metanyeran nih. Itu sing anu, tawang ci to? Kén. Gedebong majemuk. Gedebong majemuk apa? Moglong bin lemu. Oh, moglong. Tuh nyaman tuh bapakné, ané okoh tuh. Kén? Tuh, né mokoh selam tuh. Wah, dan kén ci. Mokoh selam. Yang selam masih. Hah? Tuh. Pang kadung biasa ci. Gendingin. Au. Inget ci cang gendingin. Adila rahayu pekapah kén nyabangin Bali. Adila rahayu pekapah kén nyabangin Bali. Sai ngamuk ngores ngomong metajan, dengul nak demen, man begadeng majalan, udagang lebih dewa, lengah beli barang gelah. Oh. Saudi. Jadi tagih, Om, bang apa pop mie ci nyep. Kuah-kuahnya tapi. Di manane apa tadi kamu lekat? Di manane apa tadi kamu lekat? Pipis, lalu bajang lagi. Pipis di jalur. Cek, cek, cek. Pipis, cek, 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 cek. Ayo, udah sih. Ayo. Ci gé bang idé mu pang boh. Gua jarekan nih. Bisa, ya. Anggap kan pican itu Betara. Eh, tambah aja nih, ya. Engkén? Banyak nut gitu. Ada cara gulung, ada kecil-kecil aja. Ratu, kasihan deh lu. Nut. Eh, nih, nih. Dah, dah. Suksma. Sira ada lagi. Dewa Ayu. Nak Dewa. Dewa. Oh, Dewa Ayu, Dewa sira. Dewa Ayu Dewi. Baik, Dewa Ayu sira? Kebi. Debi. Baby. Barbie, Teddy. Maro sing ngaji itu, maro batat celuluk cilok itu yang gitu. Aku tuh ada lihat di Bali. Oh. Amah nih undang maro tuh. Yén sing bani ini jauh nih. Tahun itu, masih kadang ke pekan rame, waduh, lemu. Weh, celuluk, eh. Ini kan kisi-kisi itu, Bang, jalan ya, Gus. Kalau main? Eh, oh, daging apa? Oh, daging apa? Baik, kata bahasa itu pelasin bodohnya. Ané dorinan apa aja, apa kuluk apa bojongan? Apa emplegan? Ya, ini dia jaga ini. Oh, bikul. Mai, mai. Mai, mai, celuluk. Oh. Mai masih. Mai. Mai maju, Pak. Wah. Wah. Né lu matakon ngoyong jak silat. Mai, mai lu. Né, mai. Mai, tung, tung, tung. Mai. Aduh, bojog majalan inyun gitu. Woi, Gus, ini tadi bojog, ini tadi majalan. Tenai. Eh, mau balik malu. Itu lagi tadi bojog majalan. Bisa nengkit-nengkit aja nih. Wih, iku bojog apa katanya? Nyén adané. Kok, nyén? Oh, kok. Adi celuluk lo gitu adan di kapel nih. Nih bojogé nyén bangun, bangun. Belus itu nyén. Nyén segelam nyén. Melo ke mémé nih, nyén adané. Nyén adané. Eh, oh, bojog engké sama saut. Bae misi ngibing udah. Éné ngencot, éné dong ngencot tekeh. Oh, ngigal, éné ngigal, ngigal. Gambalan, gambalan. Celuluk dah sudah. Bae potongan celuluk. Cara jelangkung potongan celuluk. Oh. Anak joget yang renteng tadi. Bojogé celaku. Aduh. Oh, ini orang tua dengar. Bojog bangsat nih. Adi angkok-angkok itu nih. Ini ada yang ngelah nih. Ini baru bojog tua. Eh, kok bojog lu ngangkuk kan ngedel sih. Dong madan bojog buang. Manusa. Cang mula manusa engké. Cek uling pidan sing ati ganti. Wah, barangnya barang. Manusa, terus manusa kan kau kono. Lemah. Paduangané mau. Paduangané. Ané jenik paduangané uling pidan dari pergino tilah manusa. Itu kan orang. Ganti ya nih. Sing cang berpikir uling pidan celulukné kéto kéno. Oh. Manusa. Mai pada kéto apa-apa dek manusa. Engkén, engkén. Engkén. Duk gelur-gelur kéto. Bumi berlemah jadi. Harus sing gelur-gelur manusa. Apa wong wakil teka mai? Ngong sing nawang. Adi cang takon ni cang mai. Eh, kéné cang matakon, ada cocok apa awinan ci mai, ada ci nyawab, apa awinan cang mai, cang sing nawang. Kéngkén celuluk kéné nah. Apa? Ya, baca. Beci nyuang, ngidang belog iki. Iya, liu ngapa sama tuh? Oh, né celuluk urati né. Ada itu. Engkén. Ora kéné jeneng nafkir. Bang, bang, dok, dok, nah. Enak gubernur ngalun ngacai. Apa? Terus manusa, manusa, tuh. Eh, tawang ci, jangkal kéné boknyane. Kartu as. As, sing tawang as ngrasa. As gedé-gedé. Nengil lé malu. Nyet nang ngomong. Eh. Panan kan. Pajak warning. Sudah dadi celuluk pajak wa manusa. Manusa kéngkén Pak Jengki. Nyene. Jengki. Pakai gedé, apa tawang kok Jengki. Né, né, bo bang, tumben tepuknya calon arang bangké. undang tuh. Itu petang. Liu saja magaé. Engkén, engkén. Celuluk. Oh, engkén, eh. Gending orang kayak manusia gending ya. Oh, gendingan. Wah. Engkén, né. Gendingan koné. Jangan bungut deh. Angkot pada nyunyuh, ah, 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 pada ngacang. Manusia. Nah, gending, gending. Yén coba idudané ngetékin ping kudung orang manusia tuh. Yang kéné sing bener. Nasi cocok. Iya, lano émé tuh, Nyet. Ada nakal-nakal sen, Bos. Engkén celuluk, engkén celuluk. Gendingan, gendingan, wong. Oh, gendingan. Oh, gendingan, nah. Gendingan. Dwagung Ayu jegég lemu magelora. Dwagung Ayu jegég lemu magelora. Susu nyaké cara nyukadné kembang. Tuh sing cara nyukabing kembar tuh. Engkén. Ijo nyonyon ini. Wah, ke samping aku nyonyo. Ada nyonyo malu ke samping nanti. Kemarin. Engkén. Eh, manusia. Engkén. Eh, manusia. Engkén. Eh, manusia. Nyet. Ujang ci répot. Apin cang bocok ci répot membanding ci majeneng jelema. Gigi réngah, nas lengar. Engkén. Wah, sena. Kawan ci, kawan ci. Né dagang léak, eh. Nyak ci ngiridit gitu. Ujang cang ngiridit pengléakan. Oh, sing cang ngiridit tuh, yén léak lu nyilcil nyak. Aduh. Di main. Oh, tukang ridit-riditan pengléakan. Kuda TP-né. 10%. Wah, oh, 10%. Aji kuda pengléakané? 14 juta. 14 juta. Wah, ternyata mall. Pengléakan 14 juta. Pengléakan 14 juta, Nmax beli. Iya. Lima komplek. 14 juta. Sing dadi tawah. Tempat ada yang kerajaan, sendiri adep di pungkung. Harga gua mati saja 14 juta sudah ditawar. Oh, harga. Oh, harga mau mati. Yang sing ngalih mati, ngalih hidup. Eh, dia tidak. Boyongan kena sakit terus kawin. Ini sejatinya nyi apa ci apa nyena? Boyongan. Wah, yén bobab. Wah. Cang ngelah gumi Kediri aja. Cai, nyai, mai, lapat-lapat, engkén idep nyine. Sombong yo, nyicang ada takut. Ada mau kobo mone. Eh, yang iya, aja. Oyong, tuh nyemak hujan kedah. Biasanya cang dicek celuluk, ada iyo dicek pepateng nih. Engkén nih nyet, ayo. Nah, wah, yang satu cuma ada dua. Nah, awas, soalnya. Nah, jani mau manusia, gitu. Nah, jani mau. Anak celuluk, ya. Aja, yuk. Aja, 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 aja. Coba. Wah. Manusia. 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 Uliang. Wah, ini, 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 dulu kan. Eh, terus. Bocok iki aku, belas ini, Nes, nih. Jani musim zaman harus serem-serem, asal ada serem. Oh. Makan wapir kamu. Rekam. Serap ku cemak. Oh. Ini dulu. Yén cang jakci sing ngidang kameragatan nih. Aduh, pengameng-ameng, aduh, penganeng-aneng. Nah. Di Kediri nih. Tuh. Gelem, bin gelem, ngetepin mati, bupati bin gelem, ngetepin mati to. Bakat berpikir, bro. Oh. Né sing ada lan ulian pangristané, I Walu nata nateng dirah. Jak setata ngaé jelék. Oh. Sing ané luung, ané luung kan gaya bekéwah kalengan jelék nih. Yén kéto jelas. Tangkilin dané Gusti Patih. Nah, lautan. Oh.